بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. وصلي وسلم على عبده نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Фӏыщӏэр нэгъэсауэ зыхуэфащэр Аллаху Тэхьэларащи, фӏыщӏэ Аллаху Тэхьэлам худощӏ. Ди ӏуэхур къыддиӏыгъыну, нобэ едгъэжьэну ӏуэхури къыддигъэпсынщӏэну дызэлъэӏур Аллахь закъуэра. Мыкӏэ тщӏэн хуейуэ дымыщӏу е тхуэмыщӏу къанэмэ зыгуэр, ари къытхуигъэгъуну дызыщыгугъыр Аллахь закъуэра. Салават Пегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам къыхудохь, сэлами идох Пегъымбар лъапӏэу Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам хуэдэу рахьмэту, гущӏэгъуу Аллаху Тэхьэлам мы дунейм, мы дуней псом къаритыжам, къахуигъэкӏуэжам. Ара Аллаху Тэхьэлам икӏи езыми жиӏэр абы теухуауэ, Уама арсалнака илля рахьмэтэн лил-гьаламин. Уэ ущӏэдгъэкӏуар мы зы закъуэращ, жери. Сыт? Гущӏэгъу мы цӏыху цӏыкӏум яхуэтщӏу удгъэкӏуауэращ, жери. Иджы а гущӏэгъур дунеягъэм теухуауэ щрет, ахърэтым теухуауэ щрет, дэн деи къыщолъагъуэ, дауикӏи Аллаху Тэхьэлар цӏыху цӏыкӏум къазэрыхуэупсэжар, гущӏэгъу къазэрыхуищӏар иужьу а лӏыкӏуэ лъапӏэр алейхи сэлату уэсселам къащыхуигъэкӏуэжым. Дунеягъэ ӏуэху теухуауэ къапщтэу щытмэ, Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къихьа диным цӏыхум и гъащӏэ псори зытриухуэ, еубзыху. Езым и унагъуэ дей къыщегъэжьауэ пщэдджыжьым къэтэджрэ екӏуэлӏэжыхукӏэ, зэщыгъуэлъыжыхукӏэ ищӏэнури, жиӏэнури псори зэгъэзэхуауэ щытщ. Мыдкӏэ цӏыхум яхыхьэми зэрахэтынур, зэрахущытынур. Адэкӏэ зы цӏыхур гупым зэрыхущытынур, гуп псор зы цӏыхум зэрыхущытынур, зы гупыр адрей гупым зэрыхущытынур, зы къэралыр адрей къэралым зэрыхущытынур, псори гъэпсауэ, псори тхауэ, убзыхуауэ щытщ. Псори щыӏэщ. Ар хэтщ а диным, ауэдэу Алыхьым къыдита. Абы нэмыщӏ Дэ мис нобэ къэдублэну ӏуэхугъуэм нэхъ ехьэлӏауэ мы диным хэлъыр сыт жыпӏэмэ, мис мы фӏэщхъуныгъэ, иман, акъидэ жыхуэтӏэ цӏыхум ар нэгъэсауэ къыщыгурыӏуэм и дей, ар щыхэлъым и дей, абы гупсэхугъуэрэ насыпрэ фӏыгъуэу къыдэкӏуэу бжыгъэ иӏэ. Ар дэ ди диным дей имызакъуэу дину Аллаху Тэхьэлам къригъэхам, цӏыхум къаритам хэлъа ауэдэри нобэм къэсар. Адэм алейхи сэлам япэ дыдэу мы щӏым къыщригъэхым абы уеха иужькӏэ дин езыгъэхынум тетхэм я ӏуэхур дахэ хъуну, насыпыфӏэу псэуну, ауэ абы текӏхэр, нэгъуэщӏ къыхэзыххэр насыпыншэу псэунущ, жиӏэу. Мис ауэдэу абдей къыщыщӏидзауэ къокӏуэ, дэри мы ди диным дей дыкъэӏэбэу щытмэ, абы ауэдэ дыдэу хэтщ. Сэ си диным, сэ си зикрым, сэ си Къурӏэным зи щӏыбыр хуэзыгъазэм и гъащӏэр гугъу хъунущ, жери Тӏаха сурэм хэтщ ар. И гъащӏэр гугъу хъуну къемэт махуэми и нэр къэмыплъу къэдгъэтэджыжынущ ауэдэ цӏыхур. Иджы цӏыхум абдеж жиӏэнущ, Я Алыхь, сэ дунейм сыщытетым си нэр къаплъу щыта иджысту мыпхуэдэу щхьэ сыкъэбгъэтэджыжа, щыжиӏэм, мис ауэдэу унэфу сэ незгъэха диным, сэ нэзгъэкӏуа бегъымбарым, сэ незгъэха аятхэм уахуэнэфу зэрыщытам щхьэ мис ауэдэу нэфу укъэдгъэтэджыжащ, жиӏэнущ. Мис ар абы имызакъуэу дэтхэнэ зыуэ гуэныхь къахьынкӏэ езыгъэлейхэм, иман зыбгъэдэмылъхэм, мис ахэр я кӏэух хъунущ, жери мис ауэдэу щытщ, къокӏуэ а аятыр. Нэхъри нэхъ хэхауэ а жытӏа гупсысэ къыхэщу нэгъуэщӏ аят, хъулъхугъэу ирехъу, бзылъхугъэу ирехъу, ӏуэхуфӏ, ӏуэху дахэ зылэжьым гъащӏэ дахэ къедгъэгъэщӏэнущ, гъащӏэ дахэ къедгъэгъэщӏэну. Яни а диныр пхэлъынымрэ, а фӏэщхъуныгъэр уиӏэнымрэ, а иманыр уи гум илъынымрэ уи гъащӏэр дахэ, екӏу. хъунумрэ зэпыщӏауэ ара, Алыхьым пищӏа, итӏу зэпищӏа. Цӏыхум Алыхь Тэхьэлам къыхуищӏар ӏихыжа иужькӏэ нэхъ щызэхищӏэ жаӏэ. Трихыжа иужькӏэ, имыӏэж хъуа иужькӏэ. Ауэ цӏыху губзыгъэм езым ӏахыжыным емыжьу, ар зыӏахыжауэ, ар зимыӏэу щытхэм йоплъри, езы абыхэм я дуней тетыкӏэм теухуауэ, Ялыхь, дэ къытхуомыщӏа щыӏэкъым, жиӏэу мис ауэдэу ӏуэхум бгъэдохьэри, йохъулӏэ. Иджы ухэплъу щытмэ, ихъуреягъкӏэ муслъымэнхэм я зэхэтыкӏэмрэ а диныр зыхэмылъ, а иманыр зи гум имылъ цӏыхухэм я зэхэтыкӏэмрэ зэбгъапщу щыту щытмэ, къыбгуроӏуэ Аллахь Тэхьэлам къызэрытхуэупсар. Абы щытмэ, а диныр зиӏысыр зымыщӏэ мы дунейр кӏэщӏ дыдэу, мыр иухмэ, адэкӏэ зыри къыпымыту. Мыбдеж хутехыр трихыну, мыбы фӏэкӏмэ адэкӏэ зыри щымыӏэну, зыми щымыгугъыжу мис ауэдэу гупсысэ цӏыхум и ӏуэхур гугъу. Абы хуэщӏэр ищӏэну, гуэныхьу къыхуэхьыр къихьыну, фӏыгъуэу зрихьэлӏэфыр зрихьэлӏэну, абы щытмэ адэкӏэ гугъэкъым ар. Мис ауэдэ гуэр къемыхъулӏэу, щӏыпӏэ дей и ӏуэхур зэфӏэзэрыхьу щыхъум и дей е уз е нэгъуэщӏ зыгуэр и ӏуэхур зэхэзэрыхьмэ, уз къеуалӏэу щытмэ, адэкӏэ зэрымыгугъэм ипкъ иткӏэ сыт сэ ар сшэчу, ар згъэву мы дунейм сытеткӏэ жиӏэнурэ кӏуэнурэ зыгуэр зрищӏэжыну, кӏуэнурэ зыгуэр зрищӏэжыну. Ауэ муслъымэн цӏыхум дауэдиз гугъуехь имышэчми, нэгъуэщӏми сытми, абы къыпэкӏуэу адэкӏэ иджыри гъащӏэ кӏыхь, гъащӏэ мыухыж къызэрыпэщылъыр ещӏэри, нэгъуэщӏ ӏуэхум зэреплъыр, нэгъуэщӏ ӏуэхум зэрегупсысыр. Мис ар нэхъ нэгъэсауэ, нэхъ ирикъуауэ къызыгурыӏуэ цӏыхухэм абы гугъуехь гуэр яшэчми, уз гуэр ягъэвми, нэгъуэщӏми, итӏани абы ӏэфӏагъ къыхахыу, ӏэфӏагъ гуэр къыхахыу мис апхуэдэу есауэ псэухэр. Абы щхьа жаӏэт уеблэмэ жызыӏэ къахэкӏт, мы дэ дызыхэт фӏыгъуэр. Мы дэ дызыхэт фӏыгъуэр пащтыхьхэмрэ пащтыхьхэм я бынхэмрэ ящӏамэ къэкӏуэнти, къыдэзэуэнти трахынт, жари. Иджы абы яӏэ сыт? Мылъку яӏэкъым, зэфӏэкӏ яӏэкъым, нэгъуэщӏи яӏэкъым. Яӏэ сыт? А фӏэщхъуныгъэра, а динра. Ауэ абы щхьэ къакӏуэу зыри къозэуэнукъым, араӏэ, абы щытмэ, зыгуэр къыптрахыу е зыгуэр зыгуэр къытепхыу къащыхъуу. Мис ар фӏыгъуэшхуэ Аллаху Тэхьэлэр иманкӏэ, фӏэщхъуныгъэкӏэ къызэрытхуэупсар, ауэ иман фӏэщхъуныгъэр фӏэщхъуныгъэ пэжу, а бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къызэрихьам тету. Ауэдэу щыщытым дера абы насыпри къыщыдэкӏуэр, ауэдэу щыщытым дера абыкӏэ укъыщелынур икӏи абыкӏэ уи ӏуэхур щӏыпӏэ щынэсынур икӏи. Къемэт махуэм Гъуэгуитӏ фӏэкӏа щыӏэкъым. Зы гъуэгур жэнэтымкӏэ зыгъазэ гъуэгура, мыдрей гъуэгур жыхьэнэмэм кӏуэ гъуэгура. Нэгъуэщӏ щыӏэкъым. Я зэхуаку зыгуэр дэту щыӏэ? Къыдэнэнуӏэ зыгуэрхэр я зэхуакум, мобыкӏи щымыщу, мыбыкӏи щымыщу. Ауэ къыдэнахэр итӏанэкӏи е мобы щыщ хъуну, е мыбы щыщ хъуну, мис Аль-Аӏраф жыхуаӏэр. Сытымикӏи икӏэм икӏэжым зыхуэкӏуэжынур жэнэтра жыхьэнэмэра. Жэнэтым урикӏуэну щыӏэр япэ дыдэ абы лъабжьэ хуэхъур а фӏэщхъуныгъэра. Иджысту къэралхэр ауэдэу зэхадза гъунапкъэкӏэ нэгъуэщӏкӏэ псори къахухьащи, зы къэрал гуэрым уихьэн папщӏэ зыгуэр уиӏэн хуейӏэ, пӏыгъын хуейӏэ зыгуэр. Ауэ щытми, сэ сымыращ жыпӏэ укӏуэкӏэ урагъэхьэну. Урагъэхьэнукъым, абы зыгуэр пыщӏауэ щытщ. Ауэдэ къабзэу а жэнэтым узэрихьэну зыгуэрым пыщӏэжауэ щытщ. Ар сыт? Ар япэ дыдэ фӏэщхъуныгъэра. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏэ, Мы си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэ. Мы си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэ. Мы ӏуммэтым щыщу жи, мы ӏуммэтым къригъэкӏыр Сэ сыкъэкӏуа иужькӏэ мы дунейм цӏыхуу тетыр, жиӏэу, мы ӏуммэтым щыщу ар журт ирехъу, ар чристэн ирехъу. Сэ Алыхьым сыкъызэригъэкӏуар зэхиха пэтрэ ар зи фӏэщ мыхъуа цӏыхур ӏэмал имыӏэу жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунущ, жери, жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуну. Аращи, нэгъуэщӏ кӏуапӏэ щыӏэкъым, узэрыкӏуэнури абы къихьара. Иджы абы ехьэлӏауэ зы хъыбар гъэщӏэгъуэн гуэр къэтхьын мыбдежым деж. Нобэрей дэрсыр, нобэрей зэхуэсыр пэублэ хуэдэу щытынура, Алыхьым жиӏэу щытмэ, мы фӏэщхъуныгъэм, мы акъидэм, иманым куэд зэрелъытар, куэд къызэрыдэкӏуэр къыхэщу щытынура. Абы къинэмыщӏауэ мы щӏэныгъэр къыщежьар, мы щӏэныгъэм иджыр, мы щӏэныгъэр нэхъыбэу тепсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр. Мис ахэми тепсэлъыхьын хуей дыхыхьэн ипэкӏэ. А жымерикӏи абы пыщӏауэра. Ауэ фэ дауэ щыт фи ӏуэхур? Хуабэ. Хуабэмэ зыгуэр къэбгупсыс. Уха щхьэгъубжэхэм? Уха, псори уха. Иджы уха. Хъыбару къэсхьыну мыбдежым дей хъыбар жысӏэ щхьа хьэдисщ ар, ауэ хьэдисыр хъыбар теплъэм иту мис апхуэдэу къокӏу. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Мадинэм щыӏэпхъуам щыгъуэ иужькӏэ муслъымэнхэм я ӏуэхур зэтеувэри, абы дэс нэгъуэщӏ дин зезыхьэ цӏыхухэми хьэмэрэ муслъымэнхэмрэ я зэхущытыкӏэ гуэр зэтраухуауэ щыта. Мис мыуэду фыщытыну, дэ мыуэду дыщытыну, мис мыр фхэлъмэ, мыр тхэлъмэ дызэгурыӏуэнущ жарикӏи ятхауэ щыта зыгуэрхэр. Арщхьэкӏэ абы ебэкъуа зыгуэрхэр. Щебакъуэм, нтӏэ апхуэдэу дэ дыздэпсэуфынукъым, жари зыпэщӏэувэн хуей хъуа. Хэтрэ хэтрэ муслъымэнхэмрэ журтхэмрэ, ара? Зыпэщӏэувэн хуей хъури, ар Хъейбэр. Хъейбэр жари иӏэщ абы зы щӏыпӏэ гуэри, абдей дэс журтхэрати, мис абы теухуауэ зэпэщӏэувэныгъэ гуэр щыӏэти, ар щекӏуэкӏым зылӏ егъэлеяуэ къыхэща а ӏуэхум, а къэзэуат ӏуэхум. Муслъымэнхэм егъэлеяуэ ягъэщӏагъуэ мыпхуэдэ игъащӏэм тлъэгъуа, мыпхуэдэ лӏыгъэ къэзыгъэлъэгъуа цӏыху дрихьэлӏа, мыр зылъэмыӏэсарэ, мыр зылъэӏэсам зыгуэр зыгуэр удын гуэр къызытримынарэ къахэкӏакъым мыбы. Нобэ мыбы хуэдэу фӏыгъуэ къэзылэжьа дэ къытхэткъым, жари, кӏуэри бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ар жраӏэжа, мыуэдэ лӏы ди нэгу щӏэкӏащ, жарикӏ. Арати, алейхи сэлату уэсселам абдежым де мо цӏыхухэм зыгуэр ягу къигъэкӏыну мурад ищӏа. Ягу къигъэкӏыну зыгуэр мурад ищӏа, мис ауэдэу уи лӏыгъэр къэбгъэлъагъуэ къудейкӏэ ӏуэхур зэрызэфӏэмыкӏыр. Лӏо жиӏар, а фэ зи гугъу фщӏыр жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунущ, жиӏа, жыхьэнэмэ ӏыхьлы. Иджы абдей ар зыхуахьынур ямыщӏэу егъэлеяуэ ягъэщӏэгъуа сахьабэхэм, радиаллаху анхум. Уеблэмэ языныкъуэхэм тӏэкӏу ягу зыгуэрхэри къэкӏа, ар дауэ? Ауэ дэ цӏыхур жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунумэ, жэнэтым кӏуэнур хэт, жаӏэу. Хэт жэнэтым кӏуэнур абы иужькӏэ, жаӏэу. Ауэ зы сэ мыбы сеплъыну, мыбы зыгуэр хэлъу къыщӏэкӏын, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам щыжиӏакӏэ, мыбы и ӏуэхум зыгуэр хэлъщ, жерикӏи, мыбы и дуней тетыкӏэм, мыбы и ӏуэхущӏэкӏэм сеплъыну, сыкӏэлъыплъыну, жери иужь иувэщ абыжми, а къэзэуатыр здекӏуэкӏым, уӏэгъэ, уӏэгъэ къащӏа а лӏыр. Уӏэгъэр хьэлъэу къыщыхъуа, хьэлъэу къыщыхъури, а уӏэгъэм зэрилӏыкӏынури къыгурыӏуа хъун, ауэ абы зэрилӏыкӏынур кӏыхьлӏыхь хъуну къыщыхъуа. Арати, и джатэр хитӏэ, езы абы зытригъэщӏэжщ, абыжми и джатэр мыткӏэ къыкӏуэцӏрыкӏыжу мис ауэдэу зиукӏыжауэ щыта. Зиукӏыжауэ щыта. Мис абдежым де къигъэзэжщ а лӏыми, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей. Сэ иджыри зэ шэхьадэт къызохьыж, жиӏа, къызогъэщӏэрэщӏэж си ӏиманыр. Жерикӏ, сыт къэхъуар? А жыхуэпӏам мис мыуэдэ и кӏэух хъуащ, жерикӏ. Мис абдей бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыгуэрым и пщэ дилъхьауэ щыта, псоми зэхахыу, псоми зэхахыу мис мыр яжеӏэ, жерикӏ. Ӏиман зыбгъэдэлъ фӏэкӏа жэнэтым зыри ихьэнукъым, ар зы, етӏуанэрауэ ӏиманыншэхэми е гуэныхьыщӏэ цӏыхухэми я ӏуэхукӏэ, я гъуэгукӏэ, я щхьэусыгъуэкӏэ мы диным и ӏуэхур Алыхьым егъэкӏуатэ, жерикӏ. Угура айтӏур? Зыр ӏиманыншэ муслъымэну щымыт жэнэтым ихьэнукъым. Адрейр цӏыхур мыхъумыщӏэ пэтрэ, а мыхъумыщӏэм и сэбэпынагъ ӏуэхум хрегъалъхьэри диныр егъэкӏуатэ, жерикӏ. Мис ар яжеӏэ. Нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏи иӏэ а хьэдисым цӏыхум мыдрей цӏыхухэм къазэрыщыхъумкӏэ къеплъахэу щытмэ, мыр жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунущ жаӏэу, ауэдэу дунейм тетщ. Нэгъуэщӏ цӏыхум йоплъри, мыр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жаӏэу, мис ауэдэу къащыхъуу, мис ауэдэ дуней тетыкӏэ иӏэщ. Ауэ Абы зэрагугъам хуэмыдэу нэгъуэщӏу тӏури къыщӏэкӏыжыну жери. Иджы дэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр сыт? Дэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр а къэтӏуэтэжа хьэдисым япэрауэ муслъымэн муслъымэну фӏэкӏа, ӏиман зыбгъэдэлъ фӏэкӏа, а фӏэщхъуныгъэ зи ужь дихьэну зыхэмылъым, и гум имылъыр жэнэтым зэримыхьэнура, дауэдиз лэжьыгъэ, дауэдиз ӏуэхущӏафэ цӏыхум бгъэдэмылъами, уеблэмэ лэжьыгъэ куэдым, ӏуэху куэдым Аллахь Тэхьэлам гъунэгъу сыхуещӏ жиӏэурэ жыжьэ, нэхъ жыжьэж хъуауэ къыщӏэкӏыжынкӏэри хъуну. Мес, мунафикъхэм я ӏуэхум еплъи, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэту, нэмэз къыдащӏу, нэщӏи яӏыгъыу, хьэжи къыдащӏу, уеблэмэ къэзэуат ӏуэхукӏэ дэкӏами, дэкӏрэ хэкӏуади яхэту мис ауэдэу щыта мунафикъхэр, мис а напитӏ зиӏэ цӏыхухэр. Ауэ абыкӏэ къелыну, абыкӏэ я екӏуэлӏапӏэр жэнэт хъуну? Хьэуэ, уеблэмэ, уеблэмэ, джэурхэм я лъабжьэжкӏэ щыӏэну жери къокӏуэ а мунафикъхэм теухуауэ я ӏуэху. Иннал мунафикъина фи ддаркил асфал минан нар. Яни лъабжьэ дыдэм щыӏэну. Къызыхэкӏыр сыт? Къызыхэкӏыр фӏэщхъуныгъэм, мис а лъабжьэ жиӏэ зэрамыӏара, лэжьыгъэ дауэдиз къытрамыщӏыхьами и лъабжьэр, лъабжьэ зэрыщӏэмытара. Хьэмэрэ нэмэз дыдэр къащти, нэмэзым теухуауэ Аль-Маун сурэм лӏо хэтыр. Фэуэйлун лил-мусаллин. Лӏо абы къикӏыр. Нэмэз зыщӏхэм гӏэзабыр къапоплъэ. Яни мис мыбдеж щӏэсхэм псоми фи имамри хэту ар къытпэплъэу ара. Нэмэз зощӏ, гӏэзабыр къытпоплъэ. Дауэ къыпщыхъурэ? Ауэ абы щхьэусыгъуэ гуэр иӏэ, нэмэз зэрытщӏыракъым щӏытпэплъэр дэ, акӏэ къыпытыра, акӏэ къакӏуэрэ. Сыт щхьэ? Я нэмэзхэр ящыгъупщэу, я нэмэзхэр тегупсысыкӏыу, фэрыщӏагъ яхэлъу нэмэз зэращӏам щхьэ. Абы ящӏар щӏащӏыр Алыхьым щхьэкӏэкъым, атӏэ цӏыхум къыдалъагъун, цӏыхум къыдащӏэн, цӏыхум абы щхьэкӏэ цӏыхум я деж зи ӏуэху гуэр щызэблэзгъэкӏынщ жиӏэу. Арат къезыхуэкӏри ара. Ари цӏыхур цӏыхум ӏэджи ищӏэнкӏэри хъун, уеблэмэ пщэдджыжь нэмэзым укъэтэджын, пщэдджыжь нэмэзым теухуауэ мэжджытым укӏуэн жиӏэ, дей щылъым. Псом хуэмыдэу жэщыр нэхъ кӏэщӏ щыхъум и дей. Цӏыхум гугъу зригъэхьу, кӏыфӏу, андез псы щӏыӏэкӏэ къищтэу, акӏэ дунейри щӏыӏэу кӏуэуэ нэмэзыр цӏыхум ядищӏынкӏэри хъун, ауэ и нэмэзым зыри къимыкӏыу. Ауэдизу гугъу зригъэхьар и нэкӏум кърадзэжыну мис ауэдэу къыщӏэкӏынкӏэри хъун, ар къызыхэкӏыну сыт? Ар къызыхэкӏыну мис а фӏэщхъуныгъэ тэмэм зэримыӏара, и ниетыр тэмэму зэтету зэрымытара. Ауэдэ цӏыхухэм къемэт махуэм тӏэ къыжраӏэжыну, фэ а фэ фщӏар зыхуэфщӏар нэгъуэщӏ зыгуэрщи, фыкӏуи а зыхуэфщӏахэм къеӏыфхыж, къеӏыфхыж къыжриӏэнущ. Сэракъым зыхуэфщӏар ар. Фэ зыгуэр къэфлъыхъурат е фӏыщӏэ гуэр, е фи ӏуэху гуэр дэвгъэкӏынурати, фыкӏуи абыхэм я дей къыщывгъуэтыж, абыхэм къыватыжын фи псапэр жери. Мис ар нэхъ шынагъуэ дыдэхэм ящыщщ Аллаху Тэхьэлам сэ хуэдэу ӏуэху къыщысхуащӏэкӏэ зыми хуэмыныкъуэ зыри щыӏэкъым. Сэ ӏуэху къыщысхуэпщӏэкӏэ зыри гъусэ къыщысхуэпщӏын щыӏэкъым. Мобыи тӏэкӏу хуэпщӏу, сэри тӏэкӏу схуэпщӏу, ауэдэкӏэ арэзы сыпхуэхъунукъым, жиӏэурэ Аллаху Тэхьэлам. Къысхуэпщӏэнумэ, къысхуэщӏапэ. Нэгъуэщӏу арэзы сытехъуэнукъым, жиӏэурэ Аллахь закъуэм. Аращи, мис ауэдэу ӏуэху зыщӏам, езы ищӏар икӏи зыхуищӏари псори къызыхуэзгъэнэжыну, жери я кӏэухыр ӏей хъунущ, жиӏэурэ. Уэл-Аср сурэ доджэ куэдрэ. Аш-Шафии, рахьимахуллах, лӏо жиӏар абы теухуауэ. А? А зы сурэм фӏэкӏа Аллаху Тэхьэлам къримыгъэхатэмэ, цӏыху цӏыкӏум яхурикъунт, жиӏа. Псори къызэщӏеубыдэ абы. А сурэм иннал инсана лафи хъуср щыжиӏэм и дей цӏыхуу щыӏэр хелъафэ, щӏелъафэ, етхьэлэ, жеӏэ. Дунейм цӏыхуу тетыр. Ауэдэу зэрыщытыр. Ауэ зыгуэр къыхех, зыгуэр къыхегъэщхьэхукӏ. Хэт япэ дыдэу ӏиман зыбгъэдэлъхэр? ӏиманыр лъабжьэ мэхъури, итӏанэ уэ амилу ссалихьат жери адэкӏэ лэжьыгъэфӏыр къыщыкӏуэр. Иджы мыбдеж зыгуэр къэупщӏэнкӏэри хъун, щӏэныгъэм нэхъ пэжыжьэу, дерсхэм нэхъ пэжыжьэу къэхъуа гуэр. Нтӏэ цӏыхум. Сэдэкъэи куэду ищӏу, куэдми сэбэп яхуэхъуу, зеиншэми, фызабэми, тхьэмыщкӏэми, нэгъуэщӏми, куэдым куэд яхуещӏэ. Ауэ нет тэмэм иӏэ, абы ищӏэм зыри къимыкӏыурэ, ахэр псори кӏуэдыжынура жиӏэнкӏэри хъун. Дауэ ар схузэгъэзахуэкъым, къызгурыӏуэкъым, жиӏэфыну цӏыхум, ара? Апхуэдиз сэбэпынагъ къэзыхьа цӏыхум зыри къимыкӏынура и ӏуэхум, жиӏэмэ, сыт и жэуапыр? Къикӏынукъым зыри жытӏэну. Алыхьыр зэрищӏэр дощӏэ, дэри тщӏэн хуей зыгуэр къыджиӏауэ Алыхьым. Дэ Умар жиӏар бжесӏэн иджысту. Умар еупщӏт модэ цӏыхухэр зыхэсым, мыбы сыт и жэуапым, мыбы теухуауэ сыт фэ жыфӏэнур жаӏэмэ зыгуэр. Алыхьым нэхъ ещӏэ, жиӏа иужькӏи ешхыдэу щыта, Алыхьым зэрищӏэр сэ сощӏэ, фэ фщӏэр къызжефӏэ, жиӏэ. Аращи, тӏэкӏу зэхэхауэ щытын хуей дауи жэуапыр. Ауэдэ цӏыхум нет къабзэ имыӏамэ, фӏэщхъуныгъэ бгъэдэмылъамэ, абы теухуауэ Алыхьым зыгуэркӏэ щымыгугъыу щытамэ, абы зыгуэр къритыжыну дауэ зэрыжыпӏэнур? Алыхьым щыгугъыхакъым абыкӏэ. Зыщыгугъар нэгъуэщӏти, Мис ар къритыжыну, мис ар къритыжыну. Алыхь Тэхьэлам зыми лей ирихыну, зыми лей ирихыну, мащӏэ дыдэ, нэхъ мащӏэ дыдэу фӏым щыщу зыгуэр зыщӏар, ар къылъысыжыну. Мыбы икӏи щӏищӏар а дунеягъэ ӏуэхут. Мыр цӏыху жумартщ, мыр цӏыху хьэлэлщ, сэбэп мэхъу, нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ. Мис ахэрати, егъуэтыж ар абы, ара, къритӏэ Алыхь Тэхьэлам ар. Топсэлъыхь, муэдэр муэдэщ, муэдэр муэдэщ, абы хуэдэрат, мыдрейхэр жаӏэурэ топсэлъыхь. Ахэр псори мыдей къыщынэну ара. Ауэдэ къэпс нэмэзым теухуауэ икӏи нэмэзыр цӏыхум фэрыщӏагъ хэлъу щищӏым и дей, цӏыхум жаӏэну мыбы и мыбы хуэдэу нэмэзым щытеткӏэ нэхъ зэпӏэзэрыту, лэжьыгъэ лей имылэжьу, нэхъ кӏыхьу зыщӏ цӏыху тлъэгъуакъым жаӏэурэ тепсэлъыхьэ дахэу нэмэз зыщӏым. Фэрыщӏагъ хэлъу щытмэ, А мис а зэтепсэлъыхьра абы иӏэнур икӏи абы и сэбэпынагъ гуэр къикӏыжыну, дунеягъэкӏэ и ӏуэхухэр дэкӏыну зэщэ цӏыхухэм, цӏыхухэр сэбэп къыхуэхъуну зыгуэркӏэ, ауэ ахърэтым щӏэгугъэн щыӏэкъым зыгуэркӏэ. Иджы мыбдежым дей абы уигу къигъэкӏыжыр къемэт махуэм япэ дыдэу жыхьэнэмэ мафӏэр зыхущӏагъэнэнур мыхьэращ жери цӏыхуищ къокӏуэ. Мис абы теухуауэ мис дей щӏэсуэ дызэгупсысыжынуи, сэ дэнкӏэ сыкъыщыпыту пӏэрэ, сэ мырауэ пӏэрэ мы зытеухуар жытӏэу. Мырауэ сэраӏым, мыр щӏалэрауэ зытеухуари ди гъунэгъуращ жытӏэмэ, зэи ди ӏуэхур дэмыкӏыну ара. Иджы а хьэдис дыкъызэджэнур къэзыӏуэтэжар Абу Хурейрэ радиаллаху анху. Абу Хурейрэ а хьэдисыр къиӏуэтэжын ипэкӏэ къэтӏысу ар щыжиӏэжынум къытехуу Къэмэхрэ къагъэхъужу, къэмэхрэ къагъэхъужу итӏанэ жиӏэжу щытаращ. Ну гузавэт, и щхьэ хуихьт, сэ абы сыхиубыдыну пӏэрэ, жиӏэу гузавэти ара. Лӏо жиӏэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏэу сэ зэхэсха, къемэт махуэм япэ дыдэу жыхьэнэмэ мафӏэр зыхущӏагъэнэнур мы цӏыхуищыращ, жери, мы цӏыхуищыра. Япэу къакӏуэр и ӏэпкълъэпкъкӏэ къару, ӏэпкълъэпкъкӏэ къару цӏыхум зриту, мис а и къарур Аллахь Тэхьэлам и гъуэгукӏэ хуэдэу къэзыгъэсэбэпара. Мис ауэдэр Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ ишэжа иужькӏэ зыбгъэдишэнурэ сэ уи ӏэпкълъэпкъкӏэ нэгъуэщӏым езмыта гуэр уэста, лӏыгъэ нэгъуэщӏ бгъэдэслъхьа, лӏо абы епщӏар щыжиӏэкӏэ а къарур, а зэфӏэкӏыр уэ уи гъуэгукӏэ къэзгъэсэбэпа, уи диныр згъэкӏуэтэнкӏэ, уи диным и ӏуэхур къэсӏэтынкӏэ щыжиӏэкӏэ, Аллахь Тэхьэлам зыкъыхуигъэзэнурэ пэжкъым а жыпӏэр, пцӏы боупс, уэ ар щӏэпщӏар, лӏыгъэ къэбгъэлъэгъуэну, сэ сылӏыгъэ, цӏыху хахуэ. Жебгъэӏэнура цӏыхухэми, жаӏащ жиӏэну, жаӏа, ара къыплъысыну, абы къыплъысынукъым жаӏэнурэ, унафэ ящӏыну иралъэфэжьэныр жыхьэнэмэм хаутӏыпщхьэнущ. Ар зы. Етӏуанэр мылъкукӏэ Алыхьыр зыхуэупсара, мылъкукӏэ Алыхьыр зыхуэупсара, мис апхуэдэу мылъкум зыгуэр хигъэкӏыу, сэджытми, сэдэкъэми, цӏыхухэм сэбэп яхуэхъуу. Мис апхуэдэу дунейм тета цӏыхур Алыхь Тэхьэлам зришэлӏэжынурэ, уэ мылъкукӏэ сыпхуэупса, мылъкум и къэкӏуапӏэри тынш пхуэсщӏа, сыт абы епщӏар? А сэ си арэзыныгъэм теухуауэ сыт абы хэпщӏыхьар, хэпщӏыкӏар, жиӏэу къыщеупщӏкӏэ, къызэпта, адэкӏэ абы хэгъэкӏыпхъэри хэзгъэкӏа, сэдэкъэ ста, сэджыт стащ щыжиӏэкӏэ, пцӏы боупс къыжриӏэнущ. Ар уэ щӏэпщӏар сэ щхьэкӏэкъым. Ар уэ щӏэпщӏар модэ цӏыхур. Цӏыху жумартщ, цӏыху хьэлэлщ, цӏыхуфӏщ жебгъэӏэн щхьэкӏэ щӏебгъэщӏари. Икӏи къыпхужаӏа, абы урикъун нэгъуэщӏкӏэ укъэмыгугъэ жаӏэнурэ ялъэфынущ. Ещанэр щӏэныгъэкӏэ Алыхьыр зыхуэупсара, щӏэныгъэкӏэ, щхьэкӏэ, акъылкӏэ Алыхьыр зыхуэупсара, ауэдэ цӏыхуми мыр уэста, а щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыным теухуауэ ӏэмалхэр псори уэста, гъуэгухэр тынш пщысщӏа, диныр кӏуэтэнымкӏэ сыт абы хэпщӏыхьа, жиӏэу къыщеупщӏкӏэ, сщӏа, мысщӏа, езгъэджа, седжа, езгъэджа, жиӏэнущ, къыжиӏэнущ Алыхь Тэхьэлам пэжым къыжиӏэнущ, пэжым. Ауэ псори щӏэпщӏар модэр щӏэныгъэлӏщ, модэр еджащ жебгъэӏэнырати, къыпхужаӏа, а къыпхужаӏами урикъун уэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ укъэмыгугъэ жаӏэнурэ ялъэфынурэ хадзэнущ. Мис а щыр къокӏуэри, зауэ мыбы нэгъуэщӏ гуэрым демыгупсысу ди щхьэ дегупсысыжын хуейуэра. Ди щхьэ дегупсысыжу зыгуэр тӏэщӏэкӏами, дяпэкӏэ нэхъ ди нетым, Ди гухэлъым дегугъун хуейуэра, зытедухуэн хуейуэра къабзэу. Цӏыхум и гухэлъыр щызэтеухуам и дей уеблэмэ дуней ӏуэхури гъуэгум здрикӏуэм, ауэ сытми здэпсалъэм псапэ защӏи и гъащӏэр зэхэлъу мэхъу. Зэи къэмыувыӏэу и псапэр. Жэнэтым жыг хасэри мэлэӏичхэр хэтщ, зыгуэрым хухас. Ар дапщэщ щыхасэр? Зыгуэр жиӏэхукӏэ, псапэ ищӏэхукӏэ хухасэр, жи зыгуэр. Къэувыӏари, жи ахэр, хьэуэ къэувыӏа жаӏэмэ, мы зейхэр къэувыӏати, дэри дыкъэувыӏащ, жаӏэр. Мис ар зэи къэмыувыӏэххэу пхуэщӏын, тэмэму узытебухуэу щытмэ, уи ӏуэхур. Цӏыхум сыт хуэдэ фӏы ищӏми, ищӏэми ар сэдэкъэщ. Цӏыхуитӏ зэбгъэкӏужамэ, ар сэдэкъэщ. Цӏыхур и шым тетӏысхьэжынумэ, и махъшэм тетӏысхьэжынумэ, иджысту и машинэ ебгъэтӏысхьэжыну удэӏэпыкъумэ, ари сэдэкъэщ. И хьэпшып хуиплъхьэмэ, и хьэпшып хуэпӏэту щытмэ, ари сэдэкъэщ. Псалъэ гуапэри сэдэкъэ, абы и псапэ къыдокӏуэ. Нэмэзым ущыкӏуэкӏэ лъэбакъуэ пчыми теухуауэ абы и псапэ къыдокӏуэ. Уеблэмэ уи къуэш муслъымэным и нэгум зыхуэбгъазэу Ухуэгуфӏэу щытмэ, ари сэдэкъэщ. Ари аудизкӏэ зэуха, аудизкӏэ куэд мэхъури, уи гъащӏэр сэдэкъэ защӏэу, псапэ защӏэу зэхэбгъэлъыфыну. Мыкӏэ етӏуанэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дежым де къыхигъэща псалъэухар ари гъэщӏэгъуэн. Аллахь Тэхьэлам мы диным и ӏуэхур цӏыху мыхъумыщӏэ гуэркӏэ, цӏыху къуейщӏей гуэркӏэ игъэкӏуэтэнкӏэ хъунущ. Мис а лӏы Къащтэ а хьэдисым къыхэщар, абы и неткӏи тэмэмтэ, и нетыр нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэт. Ауэ итӏани абы и хьэтыркӏэ муслъымэнхэр, муслъымэнхэм я ӏуэху ӏэджи дэкӏа, диным и ӏуэхуи дэкӏатэкъым. Аращи, цӏыхур е диныншэ дыдэу, е и диным зыгуэр къыхуэту, ауэдэ цӏыхур Аллахь Тэхьэлам къигъэсэбэпу абыкӏэ мы диным и ӏуэхур игъэкӏуэтэнкӏэ хъуну, жиӏэурэ Аллаху Тэхьэлам. Иджы мыбдеж зыгуэрым упщӏэ къитынкӏэри хъуну, ауэдэ цӏыхур дэ ӏэмал зэриӏэкӏэ дэ нэхъыфӏым хуэтхьыну е цӏыхум и ӏуэхур ар диныншэ дыдэу жыдмыӏэмэ нэхъыфӏщ, дауэ икӏи абы хэкӏуэдар. Атӏэ жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунущ жиӏа щхьэкӏэ, жыхьэнэмэкӏэ иригъэпшыныну а ищӏар, ауэ иужькӏэ къыхэкӏыжу жэнэтым игъэкӏуэжынущ жытӏэу дегупсыс хъуну ар? Хъуну ауэ? Ауэ абдежым деж зыгуэрым жиӏэнкӏэри хъун, цӏыху зызыукӏыжар муслъымэн дэ жиӏэу. Дауэ феплърэ? Цӏыху зызыукӏыжар муслъымэн? А? Цӏыхум зиукӏыжмэ, диным икӏрэ? Цӏыхум зиукӏыж зэрызиукӏыжа къудейм щхьэкӏэ диныншэ хъууэ, диным икӏыу жаӏэм щӏэныгъэлӏым. Ауэ абы фӏэщхъуныгъэм нэсу зыгуэр хилъхьауэ щытмэ, мис итӏанэ и ӏуэхур щышынагъуэр. Зиукӏыжми ягъэ мыкӏыну, зиукӏыжми Алыхьыр арэзы къыхуэхъуну. Зригъэдзэкӏыу щытмэ, фӏэщхъуныгъэ теухуауэ зыгуэр иӏэу щытмэ, абы теухуауэ мис ар нэхъ шынагъуэ. Ауэ мыдрейр гуэныхьышхуэрэ Аллаху Тэхьэлам иригъэпшыныну, жыхьэнэмэкӏэ иужькӏэ и екӏуэлӏапӏэр жэнэт хъунущ жаӏэ. Абы дэлил гуэр иӏэн хуейӏэ, Аштан. Сыт абы и дэлилыр? Япэрауэ, Аллаху Тэхьэлам ширкым къищынэмыщӏа псори егъэгъу жиӏэ. Ар зы. Ауэ мыбы нэхъ ухэхауэ зыгуэр щыӏэ зы хъыбар гуэр гъэщӏэгъуэну ар иджы. Дэнэ нэса ди зэманыр? А хъыбарыр Ат-Туфейл ибн Амр жерикӏи ар зыщӏыпӏэ дэсти, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къэунэхуа мыуэду щыӏэщ жаӏэ, абы щыгъуэ-тӏэ диным къихьар ӏэмал имыӏэу ӏэпхъуу Мадинэ дэсын хуейуэ щыта, хьиджрэ ящӏын хуейуэ ӏэмал имыӏэу. Арати, езы Туфейли нэгъуэщӏ зылӏ и гъусэу я уни, я лъапси, я хьэпшыпи, я мылъкуи къагъанэрикӏи Мадинэ ӏэпхъуауэ щыта. Здэӏэпхъуам а Туфейлым и гъусэ лӏыр Мадинэм и хьэуа и нэгъуэщӏыр езэгъакъым. Емызэгъыу сымаджэ хъури, сымаджэ хьэлъэ хъуауэ щыта. О хьэлъэ здэхъуам узыр хуэмышэчу и ӏэпэм, мис мы ӏэпэ зэрытыпӏэхэм и дей уӏэгъэ ищӏ зэбжыми, лъы къригъэкӏри, лъы куэд къригъэкӏри, абы илӏыкӏауэ щыта. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ лӏо ищӏа? Зиукӏыжауэ щыта. Зиукӏыжауэ щыта. Иджы ар Щыщӏалъхьа махуэ дыдэм абы и жэщым а Туфейлым пщӏыхьэпӏэу елъагъу иджы жаӏэ а лӏыр. Елъагъу и теплъэкӏэ дахэ дыдэу щыту, гуфӏэу. Ари йоупщӏ, дауэ уи ӏуэхур зэрыхъуар, жери. Ди унэр къэдгъанэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дей дызэрыкӏуам и хьэтыркӏэ си гуэныхьхэр псори Алыхьым къысхуигъэгъуащ, жиӏащ. Ауэ и ӏэпэр жиӏа, и ӏэпэ апхуэдиз зрищӏэжа, зыгуэр къешэкӏауэ ар игъэпщкӏут жи. Ауэ уи ӏэр щхьэ бгъэпщкӏурэ-тӏэ щыжысӏэм, си ӏэм теухуауэ Алыхьым къызжиӏащ, а лей зэпхыжа пхуэдгъэгъунукъым, жери жи. А уи ӏэм теухуауэ. Уи ӏэм къыхуэдгъэгъунукъым, жери жи. Иджы ар пщӏыхьэпӏэу елъагъури нэху зэрыщу, пӏащӏэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дей къокӏуэ а Туфейлри мыуэду слъэгъуащ, жери къыщыжриӏэжым, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам я Алыхь и ӏэм теухуауи зрищӏэжа къыхуэгъэгъу, жери хуэлъэӏуауэ щытат. Мис абы щӏэныгъэлӏхэм къыхахыжа, мис а цӏыхум ӏэ зрилъхьэжа иужькӏэ, ауэдэ гуэр зрищӏэжа иужькӏэ, а закъуэм щхьа диныншэ зэрымыхъур. Ауэ егъэлеяуэ шынагъуэ цӏыхум и ӏуэху. Иджы аргуэру зы упщӏэ къитынкӏэ хъун зыгуэрым пщӏыхьэпӏэкӏэ, дауэ, диныр пщӏыхьэпӏэм тещӏыхьа, пщӏыхьэпӏэм илъэгъуакӏэ абы и ӏуэхур зэрыхъунури нэгъуэщӏынури хьэ зэхэбгъэкӏа, ар дэлилу хьэ къэфхьа жиӏэнкӏэ хъун. Дауэ абы и жэуапыр? А? Пщӏыхьэпӏэ къудейуэ щытым ара? А пщӏыхьэпӏэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жраӏэж бгъэдалъхьэжри, арт игъэтэмэма абы къэкӏуа. Ара абы и дэлилыр, пщӏыхьэпӏэ закъуэ ара? Мыкӏэ нэгъуэщӏ къаӏуэтэжыкӏэм къыхэщар сыт? Къыхэщар цӏыхум уеплъмэ, мыр жэнэт ӏыхьлы хъунущ хужыпӏэу жи, ауэ жыхьэнэмэ ӏыхьлы мэхъу жи. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ уеплъу щытмэ, мыр жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунущ хужыпӏэу жи, ауэ жэнэт ӏыхьлы мэхъу жерикӏ. Мис ар къызыхэкӏыр сыт? Ар къызыхэкӏыр уэ плъагъура, атӏэ Алыхьым илъагъура ара, зытещӏыхьайра, а и гум илъра, мис а и нетра, и къабзагъэра. Мис абы теухуауэ зыгуэр щыщыӏэти ара, ауэдэу и ӏуэхур абы щӏэхъур. Цӏыхум тӏури а фӏэщхъуныгъэм и лъабжьэр хэлъу щытмэ, абы и щхьэм уеблэмэ зыри къытемытмэ, кӏуэнкӏэри хъуну занщӏэу жэнэтым. Абы теухуауэ Абу Хурейрэ дыдэ цӏыхухэм къеупщӏу щыта. Игъащӏэм зы сэждэ имыщӏауэ жэнэтым цӏыху кӏуэну щыӏэщи, дауэ феплърэ? Схуэдэ цӏыху ар жиӏэу къеупщӏт. Итӏанэ къажриӏэжт хъыбарыр. Схуэдэ хъыбар Ухьудым щыгъуэ жи. Муслъымэнхэр псори дэкӏауэ щыта. Ари зы журт къакӏуэри, дэнэ щыӏэ муслъымэнхэр щыжаӏэм, мыуэду дэкӏа. Мыуэду зыгуэр къахукъуэкӏати дэкӏа щыжиӏэм, езыри кӏуауэ щыта. Кӏуэри, сэри сыхэтыну, мы фэ фи гъусэу сэри мы ӏуэхум сыхэтыну щыжиӏэм, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам япэщӏыкӏэ диныр къащти, итӏанэ хыхьэ къыжриӏауэ щыта. Езыр къеупщӏат абы ипэкӏэ. Сыхыхьэу мы ӏуэхум сыхэту, итӏанэ диныр къэщтэн, хьэмэрэ диныр къасщтэу итӏанэ сыхыхьэн, щыжиӏэм, япэщӏыкӏэ диныр къащти, итӏанэ хыхьэ, жриӏауэ щыта. Мис ауэдэу хыхьэщ абы жиӏэми хэкӏуэдауэ щыта. Мис ар, мис арат жиӏэр Абу Хурейрэ, зэи зы нэмэз имыщӏауэ, зэи зы сэждэ имыщӏауэ жэнэтым ихьэну жиӏэр, мис а цӏыхурат. Нэгъуэщӏ зылӏ. Абы икӏи и гъащӏэр мыхъумыщӏэу, гуэныхькӏэ и гъащӏэр ихьауэ жэнэт ӏыхьлы хъун гуэр. Ар хэт? Ар япэм щыӏахэм теухуауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыджиӏэжа хъыбар гуэр. И гъащӏэр гуэныхькӏэ ихьауэ, и ажалыр гъунэгъу къыщыхъуам и бынхэр зэхуишэсри. Псоми захуигъазэри яжриӏа. Сэ дауэду сыщхьэщытами фощӏэ. Адэ жыпӏэм адэ тэмэму сыфхущыта, ауэ цӏыху тэмэму Алыхьым сыбгъэдэтакъым, жи. Иджы сэ жысӏэм фыкъедаӏуэ, жи. Сэ зыгуэр уэсят къыфхуэсщӏыжынущи, ар бгъэзэщӏэну, жиӏа. Сэ иджыри къэс сэ сытелэжьа, иджы фэ фыкъыстелэжьэну. Сыт сэ дунейм сызэрехыжу, си псэр зэрыхэкӏыу, си ӏэпкълъэпкъыр тывохри, мафӏэ щӏыводзэри, фогъэсри, сахуэ гъар махуэм жьапщэ ӏей щыхъуам и дей хывоутӏыпщхьэ, жиӏащ. Мис ауэдэу фщӏынущ, жери, мис ауэдэ уэсят кърет, къещӏ. Лӏо ауэдэу щӏэпщӏыну? Ауэдэу щӏэсщӏыну сэ Аллахь Тэхьэлам сыкъыӏэрыхьэмэ, сыкъыӏэрыхьэмэ, егъэлеяуэ гьэзабышхуэ къыстрилъхьэнущ, сэ мы дуней тетыкӏэ сиӏам теухуауэ, жери. И къемэт махуэм Аллахь Тэхьэлам хузэфӏэмыкӏ зыри щымыӏэххэу къигъэщӏа цӏыхур Аллахь Тэхьэлам. Мор щыӏа, дауэдэу мыхъуауэ щытми, а щыӏар зэхуихьэсыжынурэ, и пащхьэ ихьэжынурэ, ауэдэу щхьэ пщӏат. Сэ сыпэмылъэщыну, сэ сыдей укъезмышэлӏэжыфыну ауэдэу щхьэ къыпщыхъуат. Жиӏэу къыщеупщӏкӏэ, ауэдизкӏэ сыпщышынэри арат ауэдэу щӏыжысӏар, жери. Ауэдэу щыжиӏэм къыхуигъэгъунущ, жиӏэ, къыхуигъэгъуну и гуэныхь. Къыщӏыхуигъэгъуну сыт? Къыщӏыхуигъэгъунур къапщтэмэ, абы и, абы ищӏа, абы ищӏа ӏуэхугъуэр джаурыгъэ къапщтэу щытмэ. Сыт джаурыгъэ абы ищӏа? Хьэуэ, ӏэрагъэсынурадэ. Аллахь Тэхьэлам дэ къимыгъэщӏыжыну и гугъэт. Къыпэмылъэщыну, зыхуимыхьэсыжыфыну еу. Ар джаурыгъэ ауэдэу уегупсысыну Аллахь Тэхьэлам. Ауэ ар къызыхихар сыт абы? Щӏэныгъэншагъэ, ауэ абы сыт и гъусэр? Тхьэшынагъэр и гъусэ. Мис а хъыбарыр Ибн Таймия рахьимэхуллах куэдрэ къихьу щыта цӏыху щӏэныгъэншагъэм теухуауэ гуэныхь куэд зыкъызыӏэщӏэщӏа, уеблэмэ джаурыгъэ гуэр, нэгъуэщӏ гуэри къызыӏэщӏэщӏа, мис мы дэлилыр къахуихьу щыта, ар цӏыхум диным занщӏэу ифшыну фыхуэмыпӏащӏэ жиӏэу. Ауэ нобэрей дэрс, нобэрей зэхуэсыр нэгъуэщӏ зыгуэри дыхуну сыхуей. Абы щытмэ, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ ди гупсысэр кӏуэнкӏэри хъун дэ. Псомэ нэхъапэр цӏыхум и гурэ, и псэрэ, и гухэлърэ, адэкӏэ адрей лэжьыгъэр, ӏуэхущӏафэр, псапэ, гуапэ жыхуиӏэхэр ахэр хэмытмикӏи жэнэтым дыкӏуэфынущ жиӏэнкӏэрэ хъуну цӏыхур. Ауэдэу щыт? Ауэдэу щытмэ, ауэдэу щытмэ, дэ жэнэтым, жэнэтым узыгъэкӏуэфынур а уи лэжьыгъэращ, жери къокӏуэ езыр. А уи лэжьыгъэмкӏи укӏуэфынукъым, Алыхьым и гущӏэгъур хэмыту. Ауэ Алыхьым и гущӏэгъур къозыгъэлэжьыжыр сыт? А уи лэжьыгъэращ. Жэнэтым фихьэ къэвлэжьамкӏэ жиӏэу закъыхуигъэзэну Аллахь Тэхьэлам. Аращи цӏыхум лэжьыгъэ илэжьын хуей. Зыгуэр Алыхьым къыхуищӏэжыну щхьэкӏэ. Мис иджыпсту зэрыжаӏэм ещхьу псом нэхъапэр уи гур къабзэнра, уи бзэр къабзэнра, умыдыгъуэнра, умынэгъуэщӏынра, адэкӏэ Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъур инщ жаӏэ. Нтӏэ, псори зэхэгъэкӏауэ ящӏэ дауэдэу щытынуми нэгъуэщӏынуми. Ауэ уи гур къабзэн хуей, уи бзэр къабзэн хуей къыджезыӏа Аллахь Тэхьэлам, ар дыдэра къыджезыӏар, а нэмэзри пщӏын хуей, мыдрейхэри пщӏэн хуей къыджезыӏар. Мыри, мыри, мыри хэтын хуей къыджезыӏар. Ара, аращи, ахэр псори зэгъусэн хуей. Ауэ дэ мыбдеж къыхэдгъэщыну дызыхуейр лъабжьэ щыӏэн хуей. А лъабжьэм итӏанэ къыщытепщӏыхьыну нэгъуэщӏ аращ жытӏэну дызыхуейр. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам дей журтитӏ къэкӏуауэ щыта. Дэ зыгуэрхэмкӏэ дыноупщӏынущи, ауэ дызэрыноупщӏынум и жэуапыр е бегъымбарыр фӏэкӏа къыдитыфынукъым, е модэ цӏыху зы-тӏу мы дунейм тетура абы и жэуапыр къыдэзытыфыну жери. Иджы абы и жэуапыр фэсту щытмэ, абы и сэбэпынагъ гуэр фэ абы къыхэфхыну жери жиӏа. Арати, сыт мобы моитӏум жаӏар? Дедэӏуэнщи, адэкӏэ Алыхьым жыхуиӏа хъунщ, жаӏэ. Арати, лӏо къызэреупщӏахэр? Иӏэ-тӏэ фыкъэупщӏэ, арами хъунщ, жерикӏи къат иджы яупщӏ. Япэ дыдэу къаупщӏа, къызэреупщӏахэр жэнэтым цӏыхухэр ихьа иужькӏэ япэ дыдэу жэнэт ӏыхьлыхэм яшхыну шхыныр сыт жари къеупщӏар. Къапщтэмэ, сыт ар ауэдэу мыхьэнэшхуэ иӏэм, ара? Абы яшхыну шхыныр зэрамыгъэзахуэу езыхэм я кӏуэцӏым ехыр зэрагъэзэхуам нэгъуэщӏт, ара? Журтхэр рибакӏэ нэгъуэщӏкӏэ ерыщ. Арати, алейхи сэлату уэсселам къажриӏа, япэ дыдэу абы яшхынур модэ бдзэжьейм и чэм мыуэдэу къыпытыращ, жери. Нтӏэ модэ упщӏэ жаӏа. Къурӏэным итщ ар, абыхэми зэхахауэ а япэм щыӏа тхылъым иту къыщӏэкӏын. Къемэт махуэм Аллаху Теала мы щӏыр нэгъуэщӏ щӏыкӏэ зрихъуэкӏынущ, жери. Итӏэ, иджы а щӏыр а нэгъуэщӏ щӏыкӏэ щызэрихъуэкӏам и дей ауэдиз цӏыху абы хэтари, хэсари, хэлъари, дэнэ ахэр здэщыӏэнур, жари къоупщӏ. Ахэр щӏыпӏэ щыӏэн хуей. Ахэр здэщыӏэнур жыхьэнэмэ лъэмыж, лъэмыж абы телъым, абы тетыну ар жиӏа, абы тетыну ар. Иджыри зы упщӏэ. Цӏыхум сабий къыщыхуэхъум и дей, а сабийр щӏалэ цӏыкӏу хъунуми, хъыджэбз цӏыкӏу хъунуми, и адэм ещхь хъунуми, и анэм ещхь хъунуми, сыт ар зыхэзыгъэкӏыр, абы щхьэусыгъуэ хуэхъур сыт жаӏэу къыщеупщӏым, абы и щхьэусыгъуэр мыращ, жери къажриӏа. Мис мыуэду цӏыхухъум ейр текӏуэу щытмэ, цӏыхухъум ейм ещхь мэхъу, е абы и лъэпкъым къыхэкӏам ещхь мэхъу. Модрейм ейр текӏуэмэ, абы ещхь мэхъу, е щӏалэ цӏыкӏу мэхъу, е хъыджэбз цӏыкӏу мэхъу. Мис ауэдэу зэхигъэкӏа, алейхи сэлату уэсселам. Арати, пэж жиӏа, ауэ къыджепӏахэр къыджезыӏэфынур бегъымбар фӏэкӏа нэгъуэщӏым къыджиӏэфынукъым, жаӏэ. Я фӏэщ хъуа? Шэхьадэ къахьа? Иман къахьа? Хьэуэ, жаӏа къудейуэра? У, бегъымбар? Ауэ дэ ди фӏэщ хъунукъым, дэ нэгъуэщӏ бегъымбар диӏэ, жаӏэ. Ани а фӏэщхъуныгъэ лэжьыгъэ къыпытакъым, адэкӏэ зыри кърикӏуакъым. Аращи, абы и мыхьэнэ зыри имыӏэура. Сытми, нобэрей зэхуэсыр а фӏэщхъуныгъэм и мыхьэнэр зэрыиныр, абы куэд зэрелъытар кърихэдгъэщынура. Дерс къакӏуэм Алыхьым жиӏэмэ, мы акъидэ щӏэныгъэм теухуауэ мыр зиӏысыр, мыбы иджыр, мыр япэ дыдэм мыбы теухуауэ мы щӏэныгъэ щхьэхуэу щхьэхуэ зыщӏа щӏэныгъэлӏхэр, адрей щӏэныгъэхэм теухуауэ дэн дей здэщытыр, мыбы и фӏыгъуэхэр, мыр зэбгъэщӏэным, мыр пщӏэным и хьукумыр, мыбы зэреджэ цӏэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэхэр, мис ахэр Тхьэм жиӏэу щытмэ, дерс къакӏуэм Ахэм дедэӏуэн зэхэтхын, нобэ зэхэтхами и сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ. Псоми фэри дэри псапэ Аллахьым тхуищӏ. Ва саллаллаху ва саллям аля набийна Мухаммад, альхьамдулиллахи раббил аламин. Фызыщӏэупщӏэн зыри щыӏэ къыщӏэкӏынкъым, ара? Дэ зыхудощӏыж абыкӏэ.